Changsatai anga na·simangko ia angni gitalgipa channel-ona na·simangko rimchaksotaia. Na·simang nienga Janggi Rama TV. Da·alni an·chingni ma·sie ra·anide, mande maina bilsi ru·ute janggi tangna man·ja, iani gimin ra·baenga. Uni gimin video-ko skip ka·gija hai bang·gija iarangni gimin ma·sie ra·na. Hai video-ko start. Ru·ute janggi tangna man·gijani a·selrangni gimin an·ching nianggen. Skangni somoioniko an·ching niate nigenchimode an·ching nikna gita man·a. Adamoni Noaona uamangni janggi tanganiko niatode, bilsi 900-rangona an·ching janggi tanganiko nikna gita man·a. Hai bang·gija uamangni janggi tanganiko an·ching niate nina. Adamni janggi tangani bilsiara bilsi 930-nade janggi tanganiko nikatna gita man·a. Methuselani janggi tangani bilsi gimikara 969-nade janggi tanganiko nikatna gita man·a. Aro Noani janggi tanganiko niate nigenchimode bilsi 950-ona janggi tanganiko nikatna gita man·a. Ian dake bilsi ute uamang janggi tangna gita man·a. Bilsi 900-rangna uamang dake janggi tangaha. An·chingni janggi tanganiko niate nigenchimode, an·chingde bilsi 5-ni, bilsi 6-ni bi·sarang gitasan an·chingde ong·aia. Uamangara bilsi 900-rangna dake janggi tanganiko nikna gita man·a. Ian ru·utbee janggi tangaha. Noani ja·mano janggi tanggiparangni bilsirangni giminba an·ching niate nina. A·bachenga odhai 25 pod 7-o Abrahamni bilsi 175 ong·o ua siaha. An·ching nikatna gita man·a. Noani ja·manode uamangni bilsirangara kan·dik kan·dik dakemingna kumirurubaha. Aro iangkona A·bachenga odhai 50 pod 26, Josepni bilsiara 110-ona janggi tanganiko an·ching nikatna gita man·a. Aro Deuteronomy odhai 34 pod 7-niko niode nikna man·gen. Moseni bilsiara 120. Ian dake janggi tangaha. Noani ja·manonide uamangni janggi tanganiara bilsirang bakan dikbaha. Indiba Adamoni Noaona uamangni janggi tanganide bilsi 900-rangonide uamang janggi tangaha. Indake ka·sin ka·sin Noani ja·manonide mandeni janggi tangani bilsirangara bakan dikbana aro kan·dikbana gita a·bachengjok. Ian maini a·selna, maina Adamoni Noaona uamangni janggi tanganiko niate nigenchimode, uamangara be·en bitinrangko, matburingrangni be·enrangko uamangara cha·jachim. Uni gimin uamangni janggi tangani bilsirangara ru·ute janggi tangna gita man·a. Uamang be·en bitinrangko ua somoiona kingkingde cha·kujachim. Indiba Noani somoionisa manderangara be·en bitinrangko cha·bana gita a·bachengaha. Maina Noani somoio manderangni namjabeani gimin a·gilsakko chichi nisina gita ringko Isol dakataha. Aro ring dal·begipa nokmako dakani ja·manode iano pilak matburingrangkon, marang grigipa matburingrangko jora sni sni napataha aro marang gnanggipa matburingrangkoba jora prak napataha. Uandake Isol janggi tangna gita matburingoni aro mandeona uandake bitrina gita ripingaha aro ia ringo napate uamangko jokataha. Andake uamangni ringoni ong·katani somoi jolode aro ringo dongmiting somoiode uamangara maiko cha·gen? Uamang ringo uamangna cha·anirangko chimonggiparang bon·aha. Uni ja·manode cha·anirang dongjani gimin Isol ia matburingrangkoba Isolara cha·na gita Noana on·aha. Iano cha·na on·engon marang grigipa jeon jora sni sni napatgipa matburingko Isol cha·na gita on·aha. Ianoniko Noamang matburingrangko doke cha·aha. Aro ianoni manderangara da·alona kingkingba matburingko joljol cha·baha. Isolni ia Noana cha·na on·anide janggi tanga gimik aro chasongni chasongna cha·china gitade on·ade ong·jachim. Indiba uamangni me·su samjakrangko aro biterangko, bitchilrangko man·kujana kingkingsa ia matburingni be·enko uamangna cha·na gita on·achim. Indiba uamangara iano cha·genchim ong·oba uamangara janggi tanga gimikna aro uamangni dedrang su·drangrang uandaken cha·baha aro da·alona kingkingba an·ching chasongna kingking ia matburingni be·enko cha·batokaha. Uni a·selsa an·chingni janggi tanganiara Noaonide da·alo an·chingni chasongona mandeni janggi tangani bilsirang bakan dikaha ine an·ching nikna gita man·a. Ia be·en bitin cha·ani a·selsa mandeni janggi tangani bakan dikaha ine an·ching nikatna gita man·a. Aro minggipinara mandeni janggi tanganiara namen namgijagipa ong·a. Aro mandeara salanti chanchianio, salanti namgija kamrangkosa dakaia. Indake mandeni namgijanirakosa Isolara nikaiachim. Uni gimin mandeni namgijaniko nikani gimin Isolara mandena janggi tangna gita 120-rangonade mande janggi tangna gita Isolara on·a. An·ching A·bachenga odhai 6 pod 3-oniko nie nikna gita man·gen. Maina Isolara mandeko a·gilsak gimikniko nion namgijanirakosa nikaiachim. Uni gimin bilsi ru·ute janggi tangoba olto dongja. Da·oni gita an·ching namgijanirakosa dakaiode, namgijakosa an·chingara chanchiode, an·ching bilsi 900-rangona an·chingni janggi tanganiara olto dongja. An·ching namgijanirangkosa an·ching salantion chanchiode, namgijanirakosa an·chingara dakaiode, angni bilsi ru·ute janggi tanganiara olto dongja. Uni gimin ia bakan dike janggi tanganiara an·chingna pilsa Isolni on·aniara an·chingna namgni ong·pila. Indiba an·chingara da·alo bilsi 120-ona mingba an·chingara janggi tangna gita man·jaenga. Ian an·chingni cha·ani, ringani a·sel aro an·chingni be·en bitinrangko marang gnanggipa aro sabisi gnanggipa cha·anirangko cha·ani a·sel an·chingara dingtang dingtang an·chingni be·enna namgijagipa cha·anirangko cha·ani a·sel an·chingara ia 120-onaba an·chingara janggi tangna gita aro sokdona gita man·ja. Da·alo an·chingni janggi tanganide bilsi 50, 60 ong·jokon an·chingde nom·angengjok aro uanon budi pa·engjok aro uandaken 50, 60 aro 70-rangon ong·jokon an·chingde janggi galna gita aro sina gita nangaijok aro rakmitingon an·chingara indake an·chingni cha·a ringanichian seng·gnang sina gita nangaiaha. Ian mandeni namgijani a·sel ong·a. Uni gimin an·chingara Isolni an·chingna on·gipa bilsirangona janggi tangna an·chingara simsake cha·genchim ong·ode an·chingara man·gen. Bilsi 120-rangonade. Indake an·chingara be·en bitinrangko cha·gija, vegetarian dakgenchim ong·ode, aro rongtale an·tale an·chingara cha·genchim ong·ode, an·ching indake janggi tangna gitaba man·gen. Uni gimin an·chingara ia bakan dikgipa bilsirango an·chingni janggi tanganio an·chingara rongtale janggi tangna aro an·tangtangko Isol baksa ong·e an·chingara janggi tangna gita nanggen. Ia bakan dikgipa an·chingna on·gipa bilsirango an·ching name Isolo janggi tange an·chingara sianggenchimode Isolni ka·sachakaniko, Isolni jokataniko an·chingara man·gen. Uni gimin an·chingara ia bakan dikgipa an·chingna on·gipa bilsirango an·chingara name janggi tangjaode, Isolni ska gita janggi tangjaode, ian dakmiting somoio an·chingni janggirang sigenchimode, an·chingara gimagniunasa an·chingara chakatpilna gita nangaigenok. Uni gimin an·chingara ia bakan dikgipa bilsirango an·chingni janggi tanganio an·chingara name janggi tangna an·tangko tarina gita nanggen. Maina ia bilsi ru·ute janggi tanganiba an·chingna pilsa namja. Maina anga salantin namgijanirangko dakesa janggi tangode bilsi ru·ute janggi tangani angna olto dongja. Uni gimin an·chingara bilsi ru·ute janggi tanggenchimode an·chingara sakgipinrangna namaniko dakna aro sakgipinrangna namgniko dakna man·gipa aro name janggi tangna man·gipa ong·na gita nanggen. Angni salantio janggi tanganio anga namgijanirangkosa dakna sikani gisikrang dongaiode, angni bilsi ru·ute janggi tangani olto dongja. Uni gimin anga name janggi tangmiting somoio, bakan dikgipa somoio anga name janggi tangemingna siangna man·genchimode uan angna nambatgipa ong·a. Adamoni Noaona janggi tanganiko an·ching niatode nikna gita man·a. Adamoni Noaona janggi tanganiko Isol a·gilsak gimiknikon nie niahana aro nie nion mandeni namgijanirakosa nikahana. Indake manderang bilsi 900-rangna janggi tanggenchim ong·oba uamang namgijanirakosa dakaihachim. Isolni nikanio namgija kamrangkosa ka·aihachim. Uni giminsa Isolara ia a·gilsakko chichi nisina gita miksongaha. Aro a·gilsak gimikniko manderangni namgijanirangko nikahon Isolara duk ong·pilahana. Indiba ua somoio Noani noktang mangmangsan Isolna kene, Isolna bame, kakketo janggi tanggipa ong·ani gimin uko jokatna Isolara ringko dake naljokatani cholko uamangna on·skaha ine an·ching nikatna gita man·a. Indake bilsi ru·ute janggi tanggenchim ong·oba mandeara namgijanirakosa dakaia. Uni gimin Isolara ia mandeni janggi tanganiko bilsirangko bakan dikatskaha. Ia somoio an·chingara bakan dikgipa bilsirango an·chingara name janggi tangna man·ode an·chingna nambatgipa ong·a. Uni gimin an·chingara Isol baksa an·chingni salantio janggi tanganio an·chingara ong·na gita nanggen. Uni gimin pilsa uan be·en bitin cha·aniara an·chingna namgipa ong·ja. Aro matburingrangko Isolara ia a·gilsako ong·aton mande cha·china inede ia matburingkoba ong·atja. Mande baksa kusi ong·e dongchina gitasa matburingrangko Isolara a·gilsako ong·atachim. Indiba mandera ia a·gilsako be·en bitinrangko cha·esa janggi tangna gita nangskaengjok. Ian an·chingni health-ko namgijaniona an·chingna be·en bitinara ra·baa. Maina be·en bitinara an·chingna bilakaniko on·a, indiba ia be·en bitin an·chingna bilakaniko on·genchimoba, ia be·en bitinko cha·anichi an·chingni bilsirangara bakhandikna aro komina gita man·skaa. Uni gimin an·ching man·a dipatde be·en bitinrangko cha·gija, an·ching me·su samjakrangko cha·genchimode an·chingni health-rangna an·chingara namgniko man·gen. Aro be·en bitinko cha·anira an·chingni gisikko, an·chingni be·enko, an·chingko cha·suata aro jedake matburingni ka·ting ka·sot dakachim uandake mandeba be·en bitin cha·ode andake ong·na gita man·ana. Maina an·ching matburingrangni janggi tanganiko an·ching nikna gita man·a. Uamangni janggi tanganide ka·ting ka·sot dakgipa matburingsa ong·ani gimin ian dakgipako an·ching cha·atgenchimode an·chingba apsan daken ian matburingni gisik gitan an·chingba ong·na gita man·ana. Aro an·chingara chakchikna gita man·jana. Ia matburingni be·enrangko cha·ani a·selan an·chingara chakchikna gita man·jana aro bamna gita man·jana. Uni gimin iarangan mandeni janggi tangani bakandikanirang, unigimin anga bang·gija na·simangna ia video-ko ra·baa. Uni gimin ia video-ko na·simang bon·e chakchike nianina na·simang sakantikon mitela.